Nnuba Lexbar Lxir. Mselxir fell-awen. Acu d lexbar i awen-nxebber iḍ-agi? Fiḥel ma nniɣ-awen mazal kra n wussan uqbel ara ifak ccher-agi Remḍan. Lameɛna uqbel ara iɛeddin wussan-nni, ilzem-aɣ ad nmeyyez acu d lmeɛna n uẓummu n tidet zdat Ṛebbi. Ad tecfum, imezdaɣen n Ninwa uẓamen mi slan lexbar i asen-d-ixebber Yunes sɣur Ṛebbi. Umnen awal-is, uẓamen imiren s tuba f yir ubrid-nsen. Nukni s takumpanit Lexbar Lxir, ur nelli ara d lenbiya, lameɛna nxebber-awen awal Ṛebbi kul lḥedd. Ilzem-awen ad tamnem awal-nni i awen-nxebber. Ur ttkellet ara ɣef wayen qqaren wid i ken-d-izzin, ma xalfen awal-agi-nneɣ. Ilzem-as i mkul yiwen ad imeyyez iman-is ayen i isell, ad isteqsi iman-is, ayen sliɣ iḍ-agi, ɛni d awal Ṛebbi n tidet? Neɣ d awal imezdaɣen, d awal imdanen i aɣ-issimnen ad netbeɛ ddin-nsen? Meyyez ul-ik a gma, ṭaleb-as i Ṛebbi ad k-isefhem netta acu d ṣṣeḥ, acu d lekdeb. Ḥessiset tura i imeslayen n Sidna Bulus, illan d ṛṛasel, mi d-inna Ṛebbi ittamer-asen tura i medden akk di mkul amkan ad tuben. Alaxaṭer yekteb yiwen wass deg ara yeḥkem ɣef imdanen irkul s lḥeqq, s urgaz-nni isemma ɣef i d-ifka ttmana i medden irkul, imi t-id-isseḥya seg lmegtin. Ilzem-aɣ ad nmeyyez tlata leḥwayeǧ-agi i aɣ-d-ixebber ṛṛasel Bulus. Yenna-d Sidna Ɛisa immut i ddnubat-nneɣ, iwakken ad aɣ-d-yawi leɛfu. Ṛebbi isseḥya-d Sidna Ɛisa seg lmegtin. Idder ass-agi, ittak-d tudert tajdiṭ i wid i d-iqerben ɣur-s s laman. Ṛebbi yerfed Sidna Ɛisa si ddunit, iqqim tura f uyeffus-is, armi d ass mi ara d-yuɣal ɣer ddunit. Anɛam, lḥemdullah, Sidna Ɛisa ad d-yuɣal, ad yawi wid i yefda, ad ilin yid-s i dayem. Lameɛna mi ara d-yuɣal, ad ibedd d lḥakem ara iḥekmen ɣef wid i yugin ad qeblen leslak-is. Meyyez ul-ik a gma, meyyez ul-im a weltma, lukan ad d-yuɣal Sidna Ɛisa iḍ-agi, ad t-tqebleḍ s lefṛaḥ imi yella d ameslak-ik, neɣ s lxuf? Ma tugiḍ ad tqebleḍ leslak-is, tura tesliḍ fell-as, ad yeḥkem fell-ak s lḥeqq, alaxaṭer tessneḍ abrid, lameɛna tugiḍ ad t-tebɛeḍ. Lexbar i d-iwwi Yunes zik i imezdaɣen n temdint n Ninwa, illa i medden irkul izedɣen temdinin-nni si ugellid armi d afellaḥ. Akken i yella lḥal s leslak Ṛebbi ar ass-agi. Ma telliḍ d lḥakem, ur ttaǧǧa ara i zzux ad k-isderɣel i tidet Ṛebbi. Ma telliḍ d yiwen n bunadem nniḍen gar lɣaci n wid ittidiren di tmurt n Lezzayer, awal Ṛebbi illa fell-ak, fell-am. Yeɛni, ittamer-aɣ-d akk ad ntub, alaxaṭer yekteb yiwen wass deg ara yeḥkem ɣef imdanen irkul. Ṭaleb-as i Ṛebbi ad k-yeɛfu. Qbel leslak-is s yisem n Sidna Ɛisa immuten ɣef ddnubat-ik, akken i yemmut ɣef ddnubat irkul medden. Acu ɣef tettuẓumeḍ? Alaxaṭer d lɛadda n tmurt, alaxaṭer tettagadeḍ medden? Win ittuẓumen s wul, ittɣima di ccer, iwakken ara s-isken i Ṛebbi, i yimdanen diɣen belli yendem ɣef yir ubrid-is. Acu ihi d nndama neɣ tuba n tidet? At Ninwa, mi uẓamen, lsan llebsa iḥercawen, yerna mačči kan qqimen di ccer nutni, ḥermen iman-nsen seg lqut d tissit, lameɛna ǧǧan lmal-nsen diɣen mebla tuga. Ɛni ayagi d lebɣi n Ṛebbi ar ass-agi? Yeɛni, ad ittɛettib iman-is bunadem, ad ittɛettib wid akk illan seddaw ssqef-is? Ur ḥsiɣ ara. Awal n Ṛebbi isefhem-aɣ-d f tlata leḥwayeǧ ilaqen i win ituben s wul. Amezwaru, kečč, kemmini ittuẓumen ussan-agi. Meyyez wul-ik, meyyez tikli-inek zdat Ṛebbi. Meyyez ayen txeddmeḍ di leɛmer-ik akk, seg wasmi telluleḍ ar tura, lakked ayen txeddmeḍ ass-agi. Meyyez ma d lxir neɣ d ccer. Acu imiren? Mi tmeyyzeḍ tikli-inek, qirr i Ṛebbi ɣef wayen illan d lbaṭel zdat-s. Win ituben yelzem-as ad ittaxer ɣef leḥram seg wass-nni, ad yeǧǧ akk ccɣel n diri. Ṛebbi ur izmir ara ad k-iɛafu armi tɛeqleḍ ddnub-ik, armi teqqireḍ s ddnub-nni. Ittwakteb ma neqqar ur nesɛi ara ddnub, nexdeɛ kan iman-nneɣ. Lameɛna ma nettqir s ddnubat-nneɣ, Ṛebbi la d ṣṣadeq d aḥeqqi ad aɣ-iɛafu ddnubat-nneɣ. Ihi, meyyez wul-ik, akken ttmeyyizeɣ wul-iw. Ma tɛeqleḍ ddnub-ik, teqqireḍ fell-as i Ṛebbi, tettaxreḍ ɣef akk lecɣel n diri seg wass-nni. Lḥaǧa tis tlata ilaqen i win ittuẓumen s wul d wa: ad yeḥkem f iman-is s lekmal. Imken teqqareḍ, ɛni mačči akka i nxeddem dima mi nettuẓum? Bunadem iḥerrem iman-is deg ccher kamel f tissit d lqut. Lweqt mi ffudeɣ, ḥerrmeɣ iman-iw f tissit, lweqt mi lluẓeɣ, ḥekmeɣ f iman-iw ur tetteɣ ara armi d lmeɣreb. Tesɛiḍ lḥeqq a gma. Lameɛna Ṛebbi ittamer-aɣ ad neḥkem f iman-nneɣ mačči kan deg wayen yeɛnan lqut d tissit. Yelzem-as i lmumen ad yeḥkem f iman-is di kulci. Argaz izeɛfen, ɛni ur yettruẓu ara Remḍan? Yelzem-as ihi i win ittuẓumen ad yeḥkem ɣef lemfaṣel-is akk. Ad yeḥkem ɣef leɛqel-is, ur yettxemmim ara ɣef leḥram d lbaṭel. Ad yeḥkem ɣef iḍarren-is, amek ɛni? Ad k-ssutreɣ anida i k-ttawin iḍarren-ik deg yiḍ a gma, fiḥel ma d Remḍan neɣ ala. Isefk-as i bunadem ad yeḥkem ɣef ṭṭbiɛa-ines. Kemmini a weltma, ass-agi, lweqt mi telluẓeḍ, ɛni tregmeḍ taǧaret-im, tewteḍ arraw-im? Isefk-as i win ittuẓumen ad yeḥkem diɣen f ifassen-is, ur yettaker ara. Lmeɛna uẓummu n ṣṣeḥ zdat Ṛebbi d wa ihi: ad yeḥkem bunadem f iman-is di kulci. Ɛni yella win izemren i wayagi s tazmert-is netta? Ula ḥedd. Daymi i d-ittak Ṛebbi Ṛṛuḥ Lqudus ad izdeɣ deg wul n mkul lmumen n tidet. Lmumen n tidet d win yesɛan ul yeṣfan, lxaṭer iqbel Sidna Ɛisa immut, ad imeḥḥu ddnub-is, yeḥya-d, idder ass-agi, ad yili d Ssid-is. Ittwakteb lfakya n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul umasiḥi, d aḥekkem n tnefsit, d aḥekkem n ṭṭbiɛa-ines, d aḥekkam n yiman-is. Ihi, acu d lmeɛna n wawal-agi n tuba? Mačči kan ad yendem bunadem ɣef wayen n diri i yexdem, lameɛna ad yettaxer fell-as i dayem. Ṛebbi yettak Ṛṛuḥ Lqudus ad izdeɣ deg wul n mkul lmumen n tidet, iwakken ara yesɛu tazmert ad iɣleb ccer s lxir. Yamik ad icedhan, yaman deg unebdu, yamik ad imennan, ya taf n leɛfu, yamik ad icedhan, yaman deg unebdu, yamik ad imennan, ya taf n leɛfu, illa leɛfu n lbaṭel ɣer Sidna Ɛisa, leɛfu-nni ikemmel, ya t-id-ifk ass-a. Ṛebbi d lemḥibba, iḥemmel medden, yasen yeɛfu yebɣa, mi ara nedmen. Ṛebbi d lemḥibba, iḥemmel medden, yasen yeɛfu yebɣa, mi ara nedmen. Igad illan ttrun, ya ten-iṣebber, igad illan ɛeggun, ya ten-iṣewwer. Sidi Ṛebbi yessawal i medden merra, s tidet iḥar lḥal, ya d-asen tura. Sidi Ṛebbi yessawal i medden merra, s tidet iḥar lḥal, ya d-asen tura. Igad ara d-yasen, ya ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen, ya ten-ibeddel. Igad ara d-yasen, ya ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen, ya ten-ibeddel. Aytmaten d tisetmatin, iḍ-agi nḥelli-ken s ṛṛeḥma n Ṛebbi, ur ttɣimat ara d aklan n ddnub. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ mkul yiwen d akli n wayen i t-iɣelben. Ili d lɣaleb a gma, am ugellid n temdint n Ninwa, ur ttili wara d akli n cciṭan. Weḥd-k ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ tikli-inek, lameɛna Ṛebbi yezmer. Qir s ddnub-ik, qir ɣef lxuf-nni iḥekmen fell-ak. Teqqareḍ lxuf, amek? Yak tɛeqleḍ tidet n wayen tesliḍ iḍ-agi, lameɛna tettagadeḍ ad testaxreḍ iman-ik ɣef lɣaci, ad tbeddeḍ weḥd-k d amasiḥi. Cfu kan, win yesɛan Sidna Ɛisa d amsellek-is, yezmer ad yini s ẓẓur: Ssid d amaɛun-iw, ur ttagadeɣ acemma, acu ara yexdem bunadem? Alaxaṭer Sidna Ɛisa yeqqar i win i t-itebɛen: Aql-i ttiliɣ yid-k kul ass, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi. Ay gma, a weltma, anef-as i lxuf n Ṛebbi ad iɣleb lxuf n bunadem iḥekmen tura deg wul-ik. A wen-ibarek Ṛebbi, ad ibarek i wulawen-nwen ayen teslam ccher-agi Remḍan. Amin. Ma tqeblem Sidna Ɛisa d amsellek-nwen, d lwajeb ad teḥkum i wiyeḍ amek i yeḍra wayagi. Wid yesɛeddayen nnubat-agi si Monte Carlo bɣan ad ssufɣen yiwet tektabt deg-s ara ttwaketben cchada wid yeslan ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ tikkelt tamezwarut i nnubat-agi, qeblen-t imiren d amsellek-nsen. Ad ilin cchadat si tmura merra n ddunit. Ɣef wayagi, neɛreḍ-ik, a gma, ma telliḍ d amasiḥi, ad tceggɛeḍ cchada-k, d cchada-inek, kemmini a weltma. Ceggeɛ-itt ɣer Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttagadet ara, ur neqqar ara ismawen-nwen ma ur tebɣam ara. Ihi, azekka ṣṣbeḥ neɣ iḍ-agi, sers cchada-inek, inem, ɣef twerqet, ceggeɛ-itt ɣer Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Akkenni ad taɣem lamer n Ssid-nwen mi d-yenna: Ruḥ, ḥku-yasen lxir ameqqran i k-ixdem Ssid. Ma d kunwi ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa d amsellek-nwen, ketbet-aɣ-d ad tessutrem tektabt n Inǧil. Dayen ihi, iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi, ḥessiset lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi. Azul fell-awen. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer i Sidna. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Ḥemmleɣ imeɣban, ḥemmleɣ imeɣban. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Ḥemmleɣ imeɣban. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer i Sidna. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Sellkeɣ wid ibɣan, sellkeɣ wid ibɣan. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Sellkeɣ wid ibɣan. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer i Sidna. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Burkeɣ wid ilhan, burkeɣ wid ilhan. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Burkeɣ wid ilhan. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Ḥemmleɣ imeɣban. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: Sellkeɣ wid ibɣan. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: